Мулла янында үтте. Юҡам шишмәм асылғанда яҙып ҡалайым әле, яҙған һайын яҙайым. О, беҙгә кемдәр килгән? Дархан ағай, һаумы? Һаумы, ҡустым, һаумы? Ни эш бөтөрәһең? Бына килеп сығырбыҙ тигәс, Дархан ағай, Ҡарайерек шишмәһенә барып килдем. Тәмле итеп, сәй эсеп алырбыҙ. Ышандырасың килмәй буламы ул? Килдем. Бына Роза Гәрдиевнагә күстәнәстә. Рәхмәт, рәхмәт. Баһалар нисек? Бик шәп. Үтер йылдар, үтер бик күп ваҡыттар. Һәм асылыр яңы донъялар. Беҙҙең тормош, беҙҙең эштәр. Тарих биттәренә яҙылыр. Дархан ағай, картинаң бигерәк тә төркөмгә оҡшаған бит әле. Оҡшата тырыштым инде, ҡустым. Бик шәп, бик шәп килеп сыҡҡан. Һин дә бит шәпһең. Комсомол секретаре булып эшләгәндә ул фельетондары, ул төшөргән һүрәттәрең ул. Бик күптәрҙең асыуына тейҙек шиғырҙар яҙған бит әле, малай. Эйе, шул, бик шәп килеп сыҡҡайны. Шәп, шәп, телең бигерәк асыҡ. Дөрөҫлөктө тура ярып әйтәң. Ярамаҡлана белмәйһең. Түрәләргә бит дөрөҫлөк оҡшамай. Дөрөҫлөк тигәндә, минең тәүге ҡарлуғас ни хәлдә әле? Мастер Рафикмы ни, онотоп тора. Һинең тәүге ҡарлуғас очередьтан уның һауынсы булып эшләүенә ҡараш үҙгәрҙе. Үҙгәрҙе тиң инде. Эйе, эйе, унан хәҙер көлмәйҙәр, ә һоҡланалар. Эйе, шул малай, кешене ваҡытында күрә, күтәрә белергә лә кәрәк. Дөрөҫ әйтәһең, ҡустым. Шул дөрөҫлөк тип йөрөп ятҡан көн инде. Шуның арҡаһында бит Дархан ағай ошо Ҡаратауымда йәшәйем. Әгәр миңә ерҙә ер юҡ икән, Ҡаратауым мине үҙ итер, ситкә китмәҫ әле, һыйындырыр, ҡурғауыллы итер, үҙ итер. Ярамаҡланыу тигән нәмә юҡ инде ул миндә. Милләтсе, иҫкелек ҡалдығы тиһәләр ҙә, үҙ телемде бигерәк ныҡ яратам. Бына башҡорт телем тураһында яңыраҡ ҡына шиғыр ижад иткәйнем. Дархан ағай, тыңла әле. Әйҙә, әйҙә. Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортондай әңгә йыям, йыямын да йәнле. Хуш еҫле бер кәрәҙ ҡоямын. Шуға ла мин беләм тел ҡәҙерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Көслө лә ул, бай ҙа, яғымлы ла, кәм күрермен тип, кәм күңел. Эй, Рәмил, был шиғырың йәшәгә хуплы. Ҡайҙа был шиғыр телеңә әле бит? Мин әркәлә әҙәбиәт дәресен уҡытам. Лена Гөлнурҙан хат тигәнсе яҙылған малай. Бик шәп шиғыр. Бына Дархан ағай, әгәр һин дә мине милләтселектә ғәйепләмәһәң. Юҡ, ни эшләп, үҙ телеңде яратыу милләтселек буйынса. Ошондай яҡшы шиғырҙарҙы өйрәнергә, таратырға кәрәк. Һинең күңелеңде бөгөн булмаһа, киләсәктә аңлаясаҡтар. Мин һиңә әйтте тиерһең. Мин һиңә алда килгәндә лә һөйләгәйнем бит әле. Мин әркәлә музей асырға уйлайым. Тыуған яҡты өйрәнеү музейы. Үҙебеҙҙең яҡташ, шағир, импровизатор Салауат Юлаев төп урынын алырға тейеш. Материалдар йыйған була. Һин дә бит Салауат менән ҡыҙыҡһына, уның тураһында шиғырҙар ижад иткәнһең. Тағы ла ижад ит. Ярай, Дархан ағай, төшөрмөн. Ҡустым, бында беҙҙең күңеле түгелме? Юҡ, Дархан ағай, ауыл халҡы йыш килә, бына һуҡмаҡ һалып бөттөләр. Үҙем ҡыуышта булмағанда рәхим итегеҙ тигән яҙыу беләм. Бына әле лә тора. Бер-ике өҫтәлем әпәй, һыу, ҡәләм, ваҡыт ҡалдырып китәм. Эй, ярай, ҡустым, ҡайтайым, юл яҡын түгел, өйҙә эштәр менән эштәр ҙә ҡалды. Һау булып тор. Ярай, Дархан ағай, оҙатып ҡуяйым. Үҙең килеп сыҡ. Юл менән ҡайтып китеп. Әллә аҡаштыҡ инде. Бына килеп тә етте. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Рәмиға, мөмкинме? Һорап тораһығыҙ тағы. Бына бит рәхим итегеҙ тип яҙыла. Килегеҙ һеҙ асыҡ күңел менән, яҡшы ниәт менән килегеҙ. Байлығын һеҙ, күңел елкәнеңде, илтә һеҙҙең яҙмыш елегеҙ. Рәми ағайҙың һәр бер усаҡҡа шиғыры әҙер тора. Эйе, шиғыр. Был ҡыҙ баланы ла килтергәнһегеҙ инде. Эйе, Рәми ағай. Был Әлкә ауылынан Лена исемле ҡыҙ була. Ул Ахундағы пионерҙар лагерында ял итә. Ә мин унда пионер вожатый булып эшләйем. Ул һеҙҙең туған тел шиғырын ятлап алған. Ул шиғырҙы миңә бирҙе. Ә мин уны ауыл йәштәренә тараттым. Был шиғырҙы ҡыҙым ҡайҙан алды? Уҡытыусым Дархан Сәғитовнан. Ҡайҙа һөйләп ишеттер әле? Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортондай ынйы йыямын. Йыямын да йәнле ынйыларҙан хуш еҫле бер кәрәҙ ҡоямын. Шуға ла мин беләм Әйҙәгеҙ әле, Рәми ағайҙың төртмәле шиғырҙарын иҫкә төшөрөп алайыҡ. Ҡайҙа үҙем һөйләйем? Әйҙә, әйҙә. Бейек тауҙың ҡаҡ башына төшөп килә машина, ул машинаға етәҙер шофер егет башына. Орлоҡ ҡайтып барғайны, берҙе әгеп алғайны. Кинәт көлөп әйләнде, машина зыр әйләнде, ҡапҡанан барып төштө. Орлоғо китте туҙып, үҙе йәмшек кабинала ята аяғын һуҙып. Айҙы биҫтә килгәс тә уйлана шофер егет. Инде миңә тура килеп, йөрөгә үҙегеҙ. Ой, егеттәр, ҡыҙҙар, шул йондоҙҙарҙы һөйләмәйек әле. Әйҙәгеҙ кеше тураһында, яҡшы кеше, яңы кеше тураһында һөйләшәйек. Беҙ бит ошо турала һөйләшергә килгәйнек. Эйе, ошо тура. Рәми ағай, кеше тигән шиғырыңды уҡып ишеттер әле. Күптәр был шиғырыңды ишетмәгән. Кеше, кешеләргә кәрәк булһын. Бер ҡайҙаларҙыҡ булмаһын. Эшләгәндә янып эшләһен дә, ял иткәндә көлһөн, йырлаһын. Үҙ теленән үҙ халҡым тип йәшәгәндәр бер мин генә түгел бит. Бына бит улар һәләк күптән. Әйҙәгеҙ әле иҫкә төшөрөп алайыҡ. Кемдәрҙе беләһегеҙ? Салауат Юлаев, Шәһзадә Рабит, Әхмәтзәки Вәлиди, Дауыт Юлтай, Муса Мортазин, Мөхәммәтша Буранҡолов, Мифтахетдин Аҡмулла, Зәйнәб Бишман, Мусайдин Фәхретдинов. О, һәләк күптәрҙе беләһегеҙ икән. Улай булғас, телем һәм халҡым йәшәйәсәк. Киләсәге бар. Була алһа мине Урал. Урал тауҡайҙарының хуш ете. Була алһа мине сәсән бер тел. Урал тауҡайҙарының күк төҫө. Һөйләр инем һеҙгә, көйләр инем. Бар киңлеген башҡорт халҡымдың, бар хикмәтен әсәм теленең. Рәми ағай, һинең шиғырҙарың халыҡ күңелендә мәңге йәшәр. Улай ғына була күрһен. Иң бөйөк һүҙ әле әйтелмәгән. Иң бөйөк көн әле ул алға. Килер бер көн, килер иң ҙур байрам. Туй яһарбыҙ шаулап урамда. Ул туйға мин бәлки барып етмәм. Ярһыу атым янып йығылыр. Тик минһеҙ ҙә тулы булыр ул туй. Мин белмәгән дуҫтар йыйылыр. Һөйләшһәләр әгәр туған телдә, телгә алыр улар мине лә. Сөнки мин киләсәк менән бергә аҡлап сыҡтым телем һине лә. Рәхмәт, шиғыр. Бигерәк уңған килдек түгелме? Әйҙәгеҙ йырлап бейеп һуғына салайыҡ. Әйҙә. Рәми ағай, әйҙә беҙҙең менән бейегеҙ. Әйҙә. Салауатҡа килегеҙ ҙә беҙҙең яҡты күрегеҙ. Килгәнегеҙ тормаҫ, кире ҡайтмаҫ белегеҙ. Һай, йәмле буйҙары тәмле беҙҙең йөрөүҙән. Һоҡланырһың да ҡалырһың килеп бер ҡат күреүҙән. Янған тауы, янған тауы, янған тауы Нигора. Янған тауға аяҡ баҫҡан ятҡан торор туҡтыра. Һай, йәмле буйҙары тәмле беҙҙең йөрөүҙән. Һоҡланырһың да ҡалырһың килеп бер ҡат күреүҙән. Вәт исмаһам, рәхмәт йәштәр. Һеҙ минең киләсәк ижадыма илһам алып килгәнһегеҙ икән. Данлыҡлы Салауат Юлаев һәм Рәми Ғарипов тыуған яҡтан Салауат районының Әлкә ауылынан ҡайнар сәләм! Беҙ һеҙҙең менән үҙебеҙҙең Рәми Ғариповтың шиғырҙары менән флешмоб үткәрергә уйлайбыҙ. Һеҙ ҙә беҙгә ҡушылырһығыҙ. Телем барҙа илем бар, мин барҙа һинең күркең бар. Иркең барҙа күркең бар, ил биләргә дәртең бар. Ерең, күгең, икең бар, утың, һыуың, дүртең бар. Ул күркәгә Телдән башҡа заттан кешегә һуң ни кәрәк? Шул дүртәүҙең дүртеһенә ул таянған дүрт терәк. Дүрт күҙ менән бағып торған байлығы ла дүртәүҙә. Дүрт яғында ҡибла иткән барлығы ла дүртәүҙә. Дүрт терәктең дүртеһендә тыуып үҫкән ил бәйләй. Ил яҙмышын ир муйынына ҡылғы ярып тел бәйләй, ҡырҡа ярып тел бәйләй. Рәтләп әрләп тел менән кеше иткән инәбеҙ. Эшле иткән инәбеҙ. Һөйләп-һөйләп тел менән хисле иткән инәбеҙ. Көслө иткән инәбеҙ. Үҙебеҙҙе тел менән нурлы иткән инәбеҙ. Үҙебеҙҙе тел менән йырлы иткән инәбеҙ. Терелткән дә тел шуға, үлтерткән дә тел шуға. Тел иткән ир түгел, ҡәҙер-хөрмәт бел уға, ҡәҙер-хөрмәт бел уға. Тел асҡысы, ил асҡысы, күҙ өҫтөндә ҡаш һымаҡ. Ҡаштан яҙған, күҙҙән яҙып. Ҡатып ҡалыр таш һымаҡ, ятып ҡалыр таш һымаҡ. Ә хәҙер инде Рәми Ғариповтың Туған тел шиғырына һеҙ ҙә ҡушылығыҙ, һеҙ ҙә ҡушылығыҙ флешмобына. Мин халҡымдың Сәскә күленә, бал ҡортондай